Salam sehat Saitun, mejuah-juah man bandu kam kerina. Uga beritandu, tentu tetap enda pengarapen dingen toto kami man bandu kam kerina Saitun. Baik Saitun GBKP Cisalak, bage pe Saitun GBKP i ja pa pe kam ringan. Meriah ukurta, malem denga ateta. Erkiteken ibereken Tuhan kengasupen ras ketedehen ateta lako banci megiken Kata Dibata. E maka sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai PA Saitunta i bas minggu enda, mari lebe radu ras kita mindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Ras kita ertoto. Ibenaken kami ka me pelaksanaen PA Saitun kami bas minggu enda, Tuhan. Tapi sope denga iterusken kami, ikataken kami lebe bujur melala man bandu. Perkuah atendu ras kekelengenndu si mbelin si erbahanca kami paguh ras lit denga keriahen ukur kami i bas ndalani wari-wari kami. Tole-tolen kami, Tuhan, lako banci ngaloken katandu si njemba bage pe mbereken pergegeh man kami. E maka pesikapndu kami kerina, o Bapa, gelahna i bas paksa kami ngikuti PA Saitun kami, ermeriah ukur kami ngikutisa ras malem ate kami ngaloken katandu e. Enda me pengarapen dingen pertoton kami man bandu. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas PA Saitunta i bas minggu enda, mari sibuka Matius pasal 7, ibenaken ayat 12 seh ku bas ayat 14, enda iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda nina. Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahanna man bandu. Enda me ertina undang-undang si isuratken Musa ras kai si enggo isuratken nabi-nabi. Bengketlah arah pintun si kitik, sebab mbelang me pintun dingen mbelang pe dalan ku neraka, janah nterem kalak arah e erdalin. Pintun si kitik dingen dalan si mesera nuju kegeluhen si rasa lalap, janah piga-piga kalak ngenca ngasup arah e erdalan. Cibarenda me sebagai renungenta i bas minggu enda. Janah sebagai tema man banta kerina, emkapen, bengketlah arah pintun si kitik. Kekelengen ni Tuhan kam kerina Saitun kami. I bas kegeluhenta pe, tentuna rusur kal iperhadapken man banta kerna pilihen. Ingetndu denga mulai kam nai kitik nari seh asa genduari, rusur kal iperhadapken pilihen-pilihen ku bas kegeluhenta. Baik pilihen i bas selera makanta, i bas pakenta, i bas rumahta, bage pe mbarenda i bas menentuken pilihen geluhta. Si jadi teman kegeluhenta, lit kerina lalap si man pilihen. Saja ngenca menentuken pilihen apai si ateta si pilih. Tentuna tergantung uga enda si lit i bas dirinta, lako banci sibahan kriteria apai ateta si pilih. Bahkan i bas kita milih e, langa bo tentu pas dingen cocok ras kita. Bahkan megati i bas kita milih e, seh kai si isuraken kita i bas kita enggo milih, tapi nambahi si nanggel ka i bas geluhta. Ras si debanna terjadi i bas menentukan pilihan. Tapi i bas wari si sendah enda, i bas kita ngikuti PA Saitunta enda, Tuhan bereken pilihen man banta, janah pilihen apai ateta si ikutken, sieteh, adina enda kuikutken, enda ulihna, adi enda kuikutken, enda ka ulihna. Jelas kal enda ibabai kita arah Kata Dibata enda, gelah kita ula sempat salah menentukan pilihan. Hati-hati menentukan pilihan, gelah banci pilihen si ipilih kita e maba keselamaten ku bas kegeluhenta. I bas teksta enda sada ungkapen si ituriken i jenda emkapen, "Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahan man bandu." Berarti i jenda ibabai, ipersingeti, ketika apa yang kita rasa itu baik dalam diri kita, perbuat bagi orang lain. Gelah banci enda arah perbahanenta, tentu enda sicidahken memang seperti itu karakter yang baik yang kita tuntut bagi orang lain, dan karakter yang baik itu sudah kita miliki. E maka ikatakenna jenda, "Bahan man kalak si deban bagi ngena atendu ibahan kalak man bandu." Engkai maka enda ikataken ntah pe isingetken Yesus i bas khotbah i datas uruk? Sebab sope denga ayat enda tentuna piga-piga hal si ipersingeti arah teksta enda, emkapen. Uga enda ikataken Yesus, ola salahi kalak si deban. Menyalahken kalak memang seh kal gampangna. E maka i bas kita nalahken kalak, megati i bas kita ngenen salah kalak, menyalahkan orang lain, tempa-tempa i bas kita nuduhken salah kalak e, tempa kita tempa seolah-olah tidak pernah melakukan salah. Tapi nina Tuhan Yesus i bas khotbah i datas uruk enda, "Ola salahi kalak si deban gelah kam pe ola isalahi Dibata." Artina kai si ibahan kita man kalak si deban, tentuna Tuhan menuntut pertanggungjawaban kita atas tuntutan kita terhadap kalak si deban. E maka si peduaken tole ikataken i jenda emkapen, adi ituntutndu syarat-syarat si harus ilakoken kalak man bandu, syarat-syarat e kang ituntut Dibata i bas kam nari. E maka dehndu megati kita banyak sekali persyaraten si ituntut kita bas kalak nari. Melala kal si idoi i bas perbahanen kalak. Berarti ketika kita menuntut kepada orang lain, kita sudah memiliki hal yang kita tuntut itu kepada orang lain. Jadi gelahna ula menuntut ngenca sikerajangenta, kita pe lo ngasup ngelakokenca. Jadi ketika aku menuntut kam baik, berarti aku juga sudah baik. E maka kekelengen ni Tuhan erpalasken kata enda. E makana ikataken Yesus enda i bas ayat 12, tentuna i bas kita ngelakoken sada perbahanen man kalak si deban, bahanlah e bagi atendu ibahanna man bandu, bagi atendu ngena ibahanna man bandu. Berarti di sini, apa yang kita inginkan orang lain perbuat kepada kita, tunjukkanlah dulu tuntutan kita itu kita mampu melakukannya dan sudah kita lakukan. E maka selanjutna ikatakenna kekelengen ni Tuhan. Engkai maka enda ikataken man kerina kalak si megiken khotbah Yesus i datas uruk enda? Sebab enda me orat nggeluh, etika kehidupan yang harus dijalankan anak-anak Dibata. La banci kepeken enda i bas kegeluhen, tren kegeluhenta, ntah pe orat nggeluh si cidahken kita, la kepeken enda banci kita enda ibarat nuduh ku kalak. Menuntut, nuduh, ngidoi ku kalak, tapi kita la ngasup iidoi ras ituntut kalak enda, la kap fair e. I jenda me teridah uga khotbah Yesus i datas uruk enda, betul-betul dia menunjukkan jiwa-jiwa si adil si harus silakoken. E maka selanjutna kekelengen ni Tuhan. I bas kita ndalani kerina kai si ituntut Dibata ras iarahkenNa kegeluhenta, tentu lit nge enda ulihna pagi si ialoken kita. E maka i bas ayat 13 ndai ikatakenna i jenda, "Bengketlah arah pintun si kitik, sebab mbelang me pintun dingen mbelang pe dalan ku neraka. Janah nterem kalak erdalan. Tapi pintun si kitik dingen dalanna si mesera nuju kegeluhen si rasa lalap. Janah piga-piga ngenca kalak si ngasup arah e erdalan." Artinya, ketika kita sudah menerima, mendengar kai si ikataken Dibata man banta, keputusan Tuhan berikan kepada kita. Apai nge enda si harus siikutken? Adi arah dalan si mbelang e tujunna ku neraka, nterem kalak erdalin je. Mbelang inganna, nterem kalak si ikut erdalin i bas dalin si menuju ku bas kebenen ndai. Tapi pintun si kitik tujuannya ku bas kegeluhen si rasa lalap, keselamaten. Kalak si erdalin arah e labo piga, janah dalan menuju ku je seh kal serana nina. Enda ertina senina ras turang, bahwa ketika Yesus memberikan arahan kehidupan, Dia mau orang yang mendengar khotbahna enda ertimbang sendiri ras muat keputusen sendiri i bas kegeluhenna. Yesus sudah membukakan jalan. Yesus sudah memberikan pilihan mana yang tepat yang harus kita lakukan. Tapi labo ipaksana kita, adi ateta ngaloken keselamaten i bas Tuhan, masuklah dalam jalan si kitik, sempit ras mesera e. Ikutlah kita i bas arak-araken dalan si sempit e, si mesera e. Tapi ujung-ujungnya adalah keselamaten kegeluhenta ras Dibata kepeken sialoken. Keselamaten kegeluhen si rasa lalap i bas Tuhan sialoken. Jadi arah Kata Dibata enda, temata ndai nina, "Bengketlah arah pintun si kitik." Sebab kai e kin tujunta erkiniteken nandangi Dibata? Tujunta nggeluh i bas doni enda labo gelah bene kegeluhenta. Bage ka pe tujun Dibata nandangi kegeluhenta kerina, gelah kerina kal kita atan ngaloken ras bengket ku bas keselamaten si enggo isikapken Dibata. Tapi ternyata i bas kita menentuken pilihen enda, melala kal enda hal-hal si erbahanca kita tidak sanggup bengket ku bas dalin si kitik e. Kai penyebabna? Masalah perukurenta, masalah ketidaknyamanan hidupta, masalah enda la sikapna i bas ngikutken dalan si kitik ndai. Apalagi akapndu i bas ncidahken etika-etika kehidupan sebagai kalak si erkiniteken e la kal kepeken ntabeh ndalinkenca. Edendu melala kal larangan si harus sipantangken. La man ikutenken. Ternyata mengikut ajaran Yesus e la gampang. Tapi adina la gia gampang, tapi lit nge kalak bengket arah dalan si kitik ndai. E maka kita pe igiringna enda man bandu kam kerina saitun kami, kita kerina sebagai anak-anak Dibata. Bengketlah kita arah pintun si kitik ndai amin pe mesera, ras pe sempit ka si man dalinen. Bagem kegeluhenta genduari. Mesera gia kegeluhenta, melala gia si nanggelta, melala gia hal-hal si erbahanca la dame pusuhta. Tapi tetap setia, sebab nina Yesus i bas wari si sendah, "Masuklah, bengket kam arah pintun si kitik e, tapi alokenndu kegeluhen si rasa lalap i bas Tuhan." Endam tujun kegeluhenta erkiniteken man Dibata. Tetap semangat kerina saitun. Harus berjuang, harus ikut dalam arak-arakan perjalanan i bas dalan si sempit ndai. Gelahna alu bage, kegeluhenta ras Dibata sieteh kai tujunna kita erkiniteken nandangi Dibata. E maka, sebagai bahan diskusinta i bas minggu enda lit dua. Sada ikatakenna, kai kesuliten ndalinken perintah Tuhan Yesus i bas Matius 7 ayat 12 ndai? Ndai ikatakenna jenda, "Bahanlah man kalak si deban bagi ngena atendu ibahanna man bandu." Jadi arah penungkunen si nomor sada enda, senina-senina ras turang tapi kam kerina saitun kami. Kesuliten enda terjadi emkapen erkiteken i jenda tuntuten i bas kita nari emkapen kalak ngenca ateta mehuli man banta perbahanenna, sementara kita tidak mau mengoreksi dan membenahi diri kita. Adi ku kalak, gampang kita menuntut, tapi untuk diri kita sendiri, la kita ngasup ngelakokenca. Enda me salah sada tingkat kesulitenna. Maka mesera akap kalak ndahiken tah pe ndalinken kai si kataken i bas ayat 12 enda. Si peduaken, pernah nge kita menghadapi pilihen si sulit i bas geluhta? Pernah. Kai-kai e? Enda bas PA saitunta bas minggu enda, cuba saling berbagi kam kerina saitun. Turiken kesuliten kai si pernah ialamindu i bas menentuken pilihen i bas geluhndu. Tapi i bas penungkunen nomor 2 enda, kesuliten kai pe si ialami kita, tapi adi guna si mehuli, baik i bas kinitekenta, kegeluhenta, enda tentuna ula e erbahanca surut kinitekenta. Megenggeng erkiteken lit bas kita gegeh Dibata si berekenNa man banta, ngasup kita ndalanisa kerina, seh maka kiniulin man banta, kiniulin man kalak si deban, terpuji gelar Dibata. Endam si jadi bahan PA saitunta i bas minggu enda. Selamat er-PA saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan. Arah kata Dibata si jadi bahan PA saitun enda, erbahanca kami megegeh, ngasup erpala-pala ndahiken ntah pe ndalanken i bas dalan si kitik dingen mesera e guna banci ngaloken keselamaten kegeluhen kami ras Kam. Pasu-pasu kerina semangat bage pe kemauan kami i bas ndahikenca, sebab tek kal kami kerina Tuhan, i ja lit kemauan kami, i je lit dalan si berekenNdu man kami kerina. Endam pengarapen dingen pertoton kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin.